Buenos dias a todos. De ainda no meti nombre a este konsejo, no se ke, me la envio un amigo, un konosido. Siempre me estan enviando unas konsejikas i las unas ke me estan plaziendo muncho las esto mirando de kontarlas aki. Un kazalino, un dia, se fue ande el haham. Parese ke tuvo una problema, una keshita, kesha. Se fue, disho, "Buenos dias." "Ah, buenos dias", disho, "pardoname", disho, "vine sin darte haber. Tengo una problema chika kon mi famiya. Puedo avlar kontigo?" "Si, si, komo no", disho, "buyurun." Disho, "Solo va a tomar kuatro, sinko puntos de tu tiempo." "No, no, buyurun", disho, "keres un kaviko, una koza?" "No, mersi muncho", disho, "esto muy bueno." "Kual es la kesha?" Disho, "No demandes, komo puede ser te akodras", disho, "no tenemos una kaza muy grande. En la kamareta grande, todos mos echamos, mi mujer, yo, i tenemos kuatro kriaturas. Se estan keshando, ya no ay lugar, estan engrandesiendo las kriaturas, kero tener otra kamareta ke no ay, ke en tualeta entrando, ke estan keshando, ke el otro esta ariento, la otra salio. No demandes", disho, "lo ke esto pasando." Eh? Pardon. Disho, "No se kual va a ser. No se kual va a ser", disho, "porke es dia, kada dia keshas, la noche el uno durme, la otra se esperta, bruidos. No estan kontentos. La famiya mia, no se kual va a ser." Disho el haham, "Saves kual? Me vas a oir el konsejo ke te va a dar?" "Si, si, muy muncho." "Ah, oyeme bueno", disho. "Komo tu tienes animales i todo en kaza", disho, "afuera, disho, vate a kaza i esta noche a esta kamareta ke estas tu mujer, tu i las kuatro kriaturas, mete una vaka." "Kual? No, haham", disho, "no entendites, parese. No tenemos lugar ni de pishar. Kual? I me vas a oir", disho, "el konsejo? Si no", disho, "puedes topar otro haham, otra persona." "No, no", disho, "anyos estamos viniendo ande ti, esto muy konte-, pardoname", disho, "vate", disho, "i despues de dos dias ven." Trusho a kaza, metio la vaka, la mujer rita, las kriaturas se keshan, "No demandes, no durmieron komo ben adam, un dia, dos dias, salieron lokos", torno al haham, le disho, "Eh?" Disho, "Kual es?" Disho, "No estamos durmiendo la noche mas mal", disho. "La vaka, las kriaturas yorando, el otro se pisho, la otra se levanto, no demandes", disho, "lo ke estamos pasando. Kual podemos azer? No se." "No, no, no", disho, "yo te vo a dar, devam, vas a kontinuar", disho. "Kual kontinuar?" Disho, "Agora", disho, "esta noche kuando te vas a ir a kaza, vas a tomar dos kodreros." "Eh?" Disho, "Los vas a enkashar tambien a esta kamareta." "No, haham, pardoname", disho, "tu ke saves todo, la vaka, ya tenemos, mos estan matando uno kon el otro, mos van a kitar los ojos, kual vamos a azer?" "No, no", disho, "mete el kodrero, los dos kodreros." I el vino a kaza, lo estan paresiendo ke salio loko. La mujer disho, "Verdad, salites loko, kual?" "No, no, no", disho, "este mo-", disho, "i kreo ke vamos a topar solusion, una repuesta a esta problema, a esta kesha." Trusho los kodreros, pardon, no pasaron dos dias, i en eso fue al haham. "Eh?", disho el haham. "No", disho, "kual estas avlando? Mos estamos saliendo lokos, no estamos durmiendo. Pleitos mas negros de siempre, no demandes lo ke estamos pasando." Disho, "No, no, no", disho el haham, "oyeme bueno, ya esta para eskapar", disho, "ama otro una koza vas a azer." "No, no, te vo a rogar", disho, "no, no, ke, no se kual va." "No, no", disho, "oyeme, indote a kaza", disho, "toma tres gainas i a estas metelas a la kamareta." Disho, "Haham, no te estas burlando de mi, no? Porke esto todo esto diziendo, si, pleitos en ka-", "No, no", disho, "vas a ver, vas a ver, vas a ver", disho. Otros dos dias paso, no espero ni dos dias esta vez, al dia se fue, disho, "Haham, no esto puediendo mas", disho, "ni yo, ni mi mujer, ni las kuatro kriaturas, parese ke ni la vaka, ni los kodreros, ni las gainas, se estan matando", disho. "Kual estas?" "No, no, no", disho, "agora tengo, no es ni un konsejo. I te vas a ir a kaza", disho, "primera koza esta noche, las dos, las tres gainas, pardon, las vas a kitar afuera." Ah. I disho, "Vas a venir, puedes venir ya manyana." Al dia se fue el buen djudio. Se fue, disho, "Ke haber?" Disho, kualo te va a dizir? Dishe, no puedo dizir muncho, un poko mijor, ya durmi yo mijor, mi mujer esta mas kontenta. Parese ke las kriaturas, yani, no estan gritando i peleando komo antes unos kuantos dias. Esta noche, disho, kuando te vas a ir a kaza, esta vez, disho, kita, pardon, los dos kodreros i kitalos afuera. Ah. Vino a kaza, kito los dos kodreros, las kriaturas, los gustos, la mujer, todos estan muy, muy kontentos, la riza. Oy, Baruh Ashem, lores al Dio, kualo no es? Al dia se fue, disho el haham, no, disho, lores al Dio i a ti seguro, disho, estamos a poko a poko, disho, anoche, bueno, ya fue todos mas kalmos, la vaka, este kada vez grole un poko, saves kualo vas a azer esta noche, disho? I vas a tornar otros dos dias, disho. Kualo? Vate a kaza, kitale la vaka afuera i mira de durmir. Despues de dos dias, vino el ombre ande el haham, le disho, haham, no se komo remersiarte. Kual afito? No, no, disho. La vida mos se troko, kualo? Disho, estamos, kualo, durmites? No, no, disho, estamos tan repozados. Las kriaturas durmiendo de enamorar, ningunos no estan keshando, mi mujer kontenta, todos estamos maraviya. I la vida, disho, esta, tenemos, ya tienes i lugar, vos, kualo, disho, tenemos lugar para korrer kavayos, muy grande, estamos muy kontentos, muy buenikos, toda raba, mersi muncho, disho, si puedo, 50, 100 lirikas darvos para el kal, disho, si es posivle, si tenia mas, vos dava mas. No, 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 disho, mersi muncho, disho, los damos a los proves, ke esto, ke akeyo. Se fue muy kontento. El haham kontento ke dio el buen konsejo. I este modo eskapo esta konseja. Ma de aki yo kualo me entendi ke devemos kontentarmos kon lo ke tenemos. Siempre tenemos el ojo afuera, ke eya tiene la kaza mas grande, esta mas chika, este merko frijider mas chiko, mas grande, siempre keshandomos. Ama devemos de kontentarmos kon lo ke tenemos. Akel tiempo semos djente muy orozas, muy buenas i muy kontentas de la vida. Espero ke vos plazio, me plazio muy muncho el haham komo penso ke no tenia, no entendi nada, kualo esta aziendo este loko? Aya no tiene lugar ni de pishar, lo estan kashando. Mersi muncho, al vermos en serka.